Ibijanye na carburant, igitoro, ubwa mbere amadovize yo kukigura, niba dufite amadovize two tuyatunganya neza kugira igitoro cinjire, ico ni icambere. Ayo madovize igera turiko turagishira muri priorité. Ica kabiri, abinjiza igitoro, iyo circuit, ayo masoko y'abinjiza igitoro ni bande? Iyo monopole igumamwo ngo duhaye n'akadiki nayo nyene, pourquoi ne pas libéraliser n'abandi bakacinjira babishaka? Hanyuma ikindi naco, erega uyu mwanya abantu batabaza kurindira amaritiro 20 canke mirongo ingahe kuwa mbere, uyabuze ukazusubira kuwundi kuwa mbere, bisivye kubera catevye ugaca urindira indwi 2, abantu bica bigenda gute? Utamye ni libéralisation n'abandi bakacinjiza. Leta ndumva ivuga ati: "Ego, je ndiko ndoroheza abantu, nshaka kubaha igitoro kizimbutse." Sivyo? Ndavyumva. Ego, ubu igitoro mais none umuntu ahaye litiro 20 kuwa mbere afise ibindi birashobora gukora n'ibiki? Arindira izindi 20 kuwa mbere canke kuwa kanga, birashitse zirasivye, hamwe usanga imodoka kije mw'ijoro, igaca usanga itariki yahindutse. Abantu bashobora kuva mu mananiza, baca baja hehe? Ico gitoro ko barabanga kidandaza mu magana, kubera iki kidahera? Kubera iki kidahera? Abantu biro tuva bari muri situation bidakunda. Igitoro, inyishu yaco ni amafaranga y'agaciro ngena atunganya ngo prioriser, kumenya tuti ko twabonye ko igitoro ariyo mananiza ya byose, tugishiza imbere. Ikigira kabiri niyo monopole y'abacinyi zitegeza guhagarara. Ikigira gatatu ni ukureka abacinjiza bakacinjiza, bigaca mu mategeko, bakariha amatagisi ya OBR, uko hari ibindi bidanazwa vyinjira. Leta idashoboye kuzana igitoro nyene gikwiye n'ivyo, kuko urumva hako jewe umuntu aza kuri 20, arindira umunsi wose, iminsi 2, abandi bocinjiza, nimba kigurishije iritiro 7000, nimba ari 5000, nimba ari 8000, n'ibiki canke n'ibiki, bakacinza, abantu bakakigura. Hanyuma ico leta nakizanye ikagishira kuri ya masitasiyo, nimba biragihaye abasirikare canke abapolisi canke n'ibiki, mugabo ukareka igitoro kicinjira gikwiye mu gihugu. Murantegera? Igitoro cinjire gikwiye, abantu ntibaruhe, abantu ntibaruhe, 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 kuko n'ubundi iyo batakironse harya, nico gituma navuze ko iyi soko yacu idahera. Baravuga ama recommandations, bagatanga amategeko, mugabo ntibihera. Niyo ugiye muri abo usanga nyine hari n'abandi bantu babirimwo nyine aho muri ayo makate, usanga babirimwo. Twaragize enquête, turabisangamwo. Nk'abantu nyine bakomeye mu butegetsi, ugasanga bagiye kukinywa muri. Urumva rero ntibihera nyine, nimwe byo guhendana, gushirana inkowe ku maso. Kandi n'abantu bamwe bamwe bari mu mabanga, n'ayo madovize bayaronse batayajana muri BRB, bayajana nabo nyine, ugasanga isoko twese turazi kwiguma ikora, mugabo ntituyemere. Mugabo turazi muri réalité ko ari iriko irakora, iriko irakora. Nkumva rero ingendo yo guhindura.